Hello, everybody. Welcome back to When World Reacts when we talk about react, toppings, PL, GL, other LGBT related content with us and splash of K-pop, E-pop, and C-pop here and there. For today's video, we are now on 2 digits because we'll be reacting to episode 10 of KinnPorsche. Yay! As we are now approaching the 2 digit episodes and 5 more episodes remaining, including this episode, things are becoming worse and worse as Tawan has finally entertained and entered the house as he is causing chaos to the gays, and that as much as there were some moments between between Kin and Porsche, like you know like Porsche being jealous over the fact that Kin is still close and still communicates with Tawan, already cannot with Kin. And Porsche did everything that he can to sedate his man back in the aisle, but then you know Tawan is pressuring and gaslighting, okay? Gaslighting Kin that he has all of the what do you call this? All of the evidences that could lead to who the traitor is and who really is their main enemy. Is it the Italians or so? We don't know yet. But we all know for the fact that we cannot trust Tawan because the fact that he is completely shady, not just to the gays, but also to everyone else. And we don't even know if, he's really telling the truth and that he really has all of the evidences. I really cannot. So unfortunately, though, Kin had decided to bring or lock up Porsche in a prison because, as he mentioned, he doesn't trust anyone and he only trusts no one. Good thing though, there aren't any tortures because we left off on the previous episode with Vegas inviting Porsche to run away together. And speaking of Vegas is also kind of like being close to Pete, as they made marriage together. And also towards Kim and Che. Che had also confessed his feelings towards Kim, and Kim kissed him in the cheek as a sign of validation. How things are going to go moving forward with all these couples and the whole mafia scene, we'll find out in this episode. But then again, if you're watching on YouTube, it will just be a cut, smaller screen centered version of my reaction. Mafu uncut and edited, uncensored, and bigger screen version of my reaction will only be available exclusively on my Patreon. Links at the description below. Huwag na tagalan na excited, I'm intrigued. Let's continue our reactions to one of the hottest Thai BLs in town. This, once again, episode 10 of KinnPorsche. ผมรักพี่นะ Oh! Can you break his heart? Can you break his heart, พี่รักผมไหม Kim? I hope he doesn't. หิวแล้วอะไปหาอะไรกินกันดีกว่า โอเค Not him not saying anything. งั้น เดี๋ยว ผมทอดไข่ดาวให้นะ The fact that Kim is not saying anything at all. นี่ ลูกยิ้ม แล้วตามันอยู่ไหน เอ้ย งั้น เดี๋ยวผมมานะครับ Is it Porsche?
เฮ้ย ช่วยด้วย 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 พี่คิมช่วยด้วย พี่คิมOh, not a double tase. Not a double tasing. Who are these people? Is this Tawan's doing? เจออะไรบ้าง เหมือนมันถูกล็อกไว้ทั้งคินว่าถ้ามีคนพยายามเปิดมันจะล็อกอัตโนมัติ ผมกำลังพยายามแก้อยู่ครับ The fact that we're really trusting this X. Yeah, right. มันน่าจะล็อกไว้ไม่ให้เข้าจากเครื่องอื่น นอกจาก IP เครื่องมันเอง หรือไม่มันก็ไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวต้องตั้งค่าล็อกไว้เพื่อทวงเวลา นี่ถ้ามีเวลามาจับผิดคนอื่นขนาดเนี้ยไปตามล่าคนที่หนีไปดีกว่าไหม Oh. ตะวัน Oh. กลับห้องได้ละ Oh. Ghost ship. Yeah. I just like two men being together, that is all. Porsche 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 Oh. Porsche ไม่อยู่บ้าน We have a big trouble. ต้องเป็นฝีมือเฮียตะวันแน่ๆ ถ้าอยากช่วยปอร์เช่อะเราต้องรีบไปหาหลักฐาน ผมได้ข้อมูลมาว่าตะวันอะทำงานกับแก๊งยากุซ่า ถ้าเราไปที่นู่นอะเราต้องเจอหลักฐานการติดต่อแน่ แต่ไม่หาเฮียทั้งนั้นนะจะไปหาน้อง แล้วถ้าพวกแม่งทำอะไรปอร์เช่ขึ้นมานะฆ่าล้างโคตรแม่งแน่ เปิดได้แล้วครับคุณคิง แต่ไม่เหลืออะไรเลยครับ ตามไดรฟ์คือไวรัส มันทำลายระบบกล้องวงจรปิดของเราหมดเลยครับ Oh คุณคิง my ครับ god. ไอตัวมันหนีไปแล้ว จับตัวมันมาให้ได้ This sex is something else. เช่ปอร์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 เช่เช่ Oh. ปอร์เช่ Bye, Shiban. I knew it. Oh, come on, Tawan. มึงทำเฮียอะไรน้องกู Ew. โลกนี้มันโหดร้ายเนอะมึงว่าไง This reminds me of his role on Petrichor. He had a psycho role too.
I guess thanks to KinnPorsche, it did Right. get it in Petrichor. I mean, he already got green, kind of like green flag roll in until we meet. เฮ้ยมึงทำเฮียอะไรอ่ะ ไอ้เฮียตะวัน We'll see soon. If he'll เฮ้ย get, if เอา he'll มึง get ทำเฮีย a, เนี่ย if he'll get a man ไอ้สัตว์ soon. มึงอยากให้กูนั่นมันญาติมึงนะเว้ย มึงทำอย่างนี้กับตระกูลของมึงได้ไงวะ So Vegas was also. Vegas is the ตระกูล mastermind. ใคร I mean, Vegas is the ตระกูล mastermind. อะไร ตระกูลหลักเหรอ ตระกูลโสโครกแบบนั้นน่ะ ผมไม่นับเป็นญาติ Oh well. มึงนี่มันเฮียนะ เพิ่งรู้เหรอผมแอบแลกเปลี่ยนข้อมูลแก๊งยากุซ่ากับแก๊งอิตาลีมานานละแต่พอดอนตายอ่ะ Oh my god. ไอพวกยากุซ่าก็ขู่ว่าจะแบล็กเมลผม จะส่งข้อมูลนี้ไปให้ตระกูลหลัก แต่นี่ไม่ได้เฮียอะไรเลย All because you're dumbass because he's a because he's a dumbass. ไอ้ขิดไม่ปล่อยพวกมึงไว้แน่ Oh Bible. แล้วถ้าเรื่องมันเป็นแบบนี้อะจริงๆแล้วบริการดที่เขาไว้ใจที่สุดอะแอบเป็นสาย คอยส่งข้อมูลให้แก๊งยากุซ่า พอจะโดนจับได้ ก็ลักพาตัวแฟนเก่าเขาออกมา เพื่อจะป้ายความผิด แล้วนี่ไปกบดานกับน้องชาย ไอคินก็จะดูโง่แล้วเสียความเชื่อถือ Hey. โชคดีผมไหวตัวทันเลยช่วยพี่ลองจับคนทรยศ At least I was Hindi mo right. siya mga- At least I was right that they're ไอ้ cousins. ควาย At least I was right with the cousins thing. แล้วถ้ามีหลักฐานปลอมอะว่าพอชแอบติดต่อกับไอ้พวกนั้นเลยอยู่ในบริเวณที่เกิดเหตุ So y'all are framing him, huh? ต่อให้ไม่อยากเชื่อ ก็ทำอะไรไม่ได้ Hey. มึงฆ่ากูหรือมึงได้เฮียอะไร ได้อะไรหรอ Making insane again. ไอ้คินที่หัวใจสลาย เพราะว่าโดนคนที่เขาไว้ใจที่สุด หลอกอีกครั้ง ตระกูลหลักที่อ่อนแอลงไปเรื่อยๆ เพราะมีผู้นำที่โง่ So ไหลน้ำยา they're targeting the root. Cruel bitches. แค่นี้เราก็ได้อยู่ด้วยกันแล้วใช่ไหมเวกัส I will say it now, and not that look good Wait, not up. together. พวกตระกูลหลัก Just กำลัง me มาที่นี่ครับ saying. Nah and not dead. His name is Nam. God damn it เวกัส God. เรารีบหนีกันเถอะ Yeah, God bless you too, sir. God damn it, or God ข bless อบคุณที่เหนื่อยด้วยกันมา He's gonna kill you, bro. He's gonna kill you, bro. You're really believing in him. Yeah. ไปพักได้แล้ว Wow. Wow. We shouldn't really have trusted Vegas in the first place. Whoa. Oh ho ho. Oh my. Oh, is that Kim? That's Kim. Wow, depth shooting. Whoa. กูลงหน้ามาก่อน เดี๋ยวคุณคินตามมา ขอบคุณมากนะเว้ย เดี๋ยวมึงไปกับกู Hey!
ขับมาใช่หนีไป ไป not her. Like, Korean guy would be like, no, it's actually. นี่พวกตระกูลหลักเขาไม่ซื้อเสื้อเกราะให้ใส่กันหรอวะ Right, I guess we're just gonna use combat skills. It doesn't have any bullets. พอด Oh shit. Yeah, right. But seriously though, they do look good together. พอดไอ้บิ๊กคุณคิดเขารักมึงมากเลยกูฝากเขาด้วย Period. ไอ้เหี้ยตะวัน Big and Tawan look good together. Go shipping. Go get out of there as soon as. ไอ้คิมล่ะ คุณคิมปลอดภัยกลับไปแล้วครับ Vegas had escaped. Although I can already see that Vegas will die. เช่นนี้ดีคิมไหม I just know. I have a feeling already. Even if y'all could tell me that he's gonna die, he will die. I just know. เฮียขอโทษนะ Beyond Cloud dislikes happiness. They do not like เฮีย happy รู้ตัวปะว่าเฮีย gays. กำลังทำอะไรอยู่ เฮียโกหกผม Right. กูขอโทษนะ กูโคตรไม่ชอบตัวเองเลย ที่ทำให้มึงต้องตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ It's a ถ้ามึง death. เป็นอะไรไปกูจะไม่ให้อภัยตัวเองเลยขอโทษนะ นี่ขนาดผมไม่เป็นอะไรไป เฮียยังรู้สึกแบบนี้เลยอ่ะ He's guilty. แล้วผมจะรู้สึกยังไง เช่ปอเช่ Let him be. Let him be. ให้เวลามันหน่อย I mean, you still lied to him in the way, so. All's well that ends well. I guess. แล้วเวกัสอะ Let him be. Wherever he ป่านนี้มันคงหนีข้ามชายแดนไปละมั้งประเทศเนี้ยคนนี้เฮี้ยแค่มีเงินก็หนีได้ทั้งนั้นแหละ Even here in the Philippines, too. แต่เรื่องนี้ต้องมีคนรับผิดชอบ Even worse. Corruption kills the cat. กูถามเลยมึงหน่อยเดมันจริงปะวะไอเรื่องที่มึงพูดอะ อะไร ก็ที่มึงบอกว่ามึงรู้ทุกอย่างแล้ว ตั้งแต่แรก กูรู้ตั้งแต่แรกแล้ว ว่าตะวันมันทำงานให้เวกัส แล้วอีกอย่างไอพีก็ไปเจอหลักฐาน ว่าพวกมันสองคนแอบติดต่อกัน กูกำลังไปบอกมึง แต่มึงอะ เสือกหนีไว้ก่อน What can we do? เฮ้ย พี่น้องแม่ง สันดานเหมือนกันเป๊ะ Tay is gonna be adopted too. Oh. He captured. Of course, he captured Pete. Come on. แผนที่กูวางไว้ทั้งหมดอะ พังเพราะว่ามึงคนเดียว Oh my god, this freaking
มึงว่าคนอย่างมึงอะ It's freaking BDSM slash red kinky couple. คนลงโทษยังไงดีนะ Yeah, they're destined to be together. That's just how universe works. That's just how universe works, really. Oh! Oh, I mean, we're tasting his dick. Wow. Ooh. Yep, they look good together.มึงยังยิ้มอยู่ They're really meant to be. Meant to be, mama. เห็นรอดไหม They're meant to be. They're really meant to be. Destined. First gonna die in the show too. Yeah, right. กัสคงพยายามล่อซื้อเพื่อที่จะเปิดโปงมัน เปิดโปง ถ้ามันเป็นคนดีขนาดนั้นน่ะ แล้วมันจะหนีไปทำไมครับ มันก็ต้องหนีไปตั้งหลักก่อนไง จากไอ้พวกที่ไม่ฟังเหตุผล แล้วก็จ้องจะลงโทษมันท่าเดียว One more episode, yo. It's getting messier, bloodier, and all of these นี่ไง things. หลักฐาน Wow. Robert. I cannot believe what I'm seeing. But can we even trust this brother too? I don't think we can trust him. We can even trust him. Trust no one, I guess. That's what Kin will say. Kenny Karui. There's even documents and spreadsheets. แต่เรื่องนี้ต้องมีคนรับผิดชอบ Did we held you at gunpoint? Jesus Christ. What? We're killing each other now. We're killing each other now, Mr. Father. Really? Really now? Come on, Carl. Or use your fucking brain. What the hell? Like, ถ้าเฮียคิดว่าตระกูลรองเป็นคนทรยศ well, เฮียก็จัดการผมได้เลย Court, does this even resolve anything? How can we? ป้าจะยิงเอง หรือให้ผมจัดการ Ooh. The truths are really unfolding. Okay. Yeah. ป้าเคยบอกว่า ชัยชนะที่แท้จริง เราต้องไม่ฉวยโอกาส กับคนที่อ่อนแอกว่า Yeah, it is true. We really keep our enemies closer. ขอบคุณนะเฮีย Friends close and our enemies closer. แต่แกต้องเอาตัวไอ้เวกัส มาคุยกับฉัน ได้ครับเฮียก็รู้ ว่าผมไม่ใช่คนฉวยโอกาส
trusts are not defined anymore. Carl, it's getting stressful. มึงไม่เอาอีกแล้วในสัตว์ มึงนี่แม่งไม่เคยเชื่อใจกูเลย Yeah, right. Okay. Okay, that is that for our TED Talk on the rooftop. Okay. Okay, that's enough. That's enough! Just talk properly, please, you two. And you can better learn your lessons here. You just cannot not trust anyone anymore. No. ตกลงเราดีกันแล้วใช่ไหม Hey. Either way. Another news of the night. ถ้าอยากรู้อ่ะ ก็ต้องลอง เป็นไง ผมคอเฮีย Deserve. อย่างนี้ดิ ถึงจะได้หายกันหน่อย Exactly. มึงหงิดอะไร หรือว่าอยากโดนอีก หรือว่าอยากโดนอีก หรือว่าอยากโดนอีกโอ้ย I guess we're เอ good. อ ยิ้มเยอะๆ จะได้น่ารัก ช่วงนี้แม่เมย์เรื่องเครียดๆว่ะ ไอ้ปอร์เช่ก็อยากให้กูออกแล้วถ้ากูไม่ออก มันจะตัดพี่ตัดน้องของกู กูก็เครียดว่ะ แม่งมันลืมเลยสักอย่างแต่นึกไม่ออกว่าลืมอะไรว่ะ ก็ท่านนึกออกเขาเรียกว่าลืมปะวะยิ้มหน่อย ขอมึงร้องเลย มึงห้ามตดอีกนะ โอเค เฮีย Cheeks up. สบายจัง Okay. That is that. That is all my reactions to episode 10 of KinnPorsche. So 4 more episodes to go and we are so fucking done. We are so fucking done. We are so fucking done. Anyway, things are not looking great. Okay, Vegas had fled. Okay, he had fled the entire state of Thailand. And he now has Pete as his hostage. I don't know if anything romantic will develop between them. Although I have been hearing a whole lot about their ship, so we will see. We will see. Because so far the official ships that we have so far is, KinnPorsche as well as Kim Chae. But I don't know if there will be even more developments with Kim Chae since Kim is hiding somewhere, and I don't know if Chae will be able to trust anyone at this point, including his brother. Like, he can't even trust his own brother anymore. So
We will see. We will have to wait and see. But damn. That was intense, man. That was really intense. That was intense episode. But you know what? Like, I'm telling you, like, Na and not Ted. Na and not Ted have more chemistry than Bible and Na. I'm sorry, but like, Big and Tawan have more chemistry. I don't know. I think it's just me and my go shipping stuff. I mean, I can be a shipper. I can ship allowed people because not everyone is allowed to be shipped. You know, especially if they're minors. Okay, we're putting it to that. But you know, like, it's getting more and more intricate to see how things are becoming bloody, more violent, mama. Like, no wonder the actor who played Tawan, which I've seen on Until We Meet Again, like, no wonder he got the psychotic role on Petrichor like 2 years later, because he can literally pull off a psychotic role, mama. He can literally pull off a mentally unstable psycho. Like, oof. He is, aside from Calvin of yesterday, that bitch, that actor, he really is a great actor. I hope he can find a partner. I don't know, who knows, but why should we even trust Vegas at this point, especially to you, Tawan? Like, why are you trusting Vegas? Like, seriously, like, are you really gonna believe someone like him? He is criminally insane. He literally is a fucking psycho. He's just worse. Like, Vegas is just the worst of the worst. But Tawan, like, at least you still have some kicking in to not trust anyone. So, you know, maybe he was just fooled by his own thoughts, by his own opinions, by his own emotions. So, I get it. That's just how love is. But still, trusting him like that completely, it is not making any sense. And yeah, like, as what they say, keep your friends close and your enemies closer. Sometimes the enemies that we know can actually be the people around us, and that is what is happening right now with the storyline. The families are breaking apart. The main family and the minor family are fighting against each other, but now they really have to realize that it's not just themselves that they have to fight for against, but also some of the people, or how do I put it? Like, yeah, some of the people that are not just closer, but like want to take both of them down. Because we all know that the main and the minor family are really powerful. So aside from the fact that we should be wary of the people around, there are still other people that want to take them down. So instead of like fighting against who should be the best of the best, yeah, they should really team up so that they can really eradicate the enemies that are going to be endangering all of them, you know? So that's just my food for thought. I mean, we'll see how things are going to develop. I mean, things will get even worse, I just know. But how is it going to get even worse, though? We'll have to wait and see. And I'm also curious on what will happen between Vegas and Pete, since I mentioned earlier that, and we've seen that Pete is now being hostage by Vegas. And again, I don't know if there will be anything romantic between them. Y'all can spoil me either way because I'm filming reactions in advance. Also, since I'm filming this on a Friday, I'll just be doing the last 4 episodes next week, maybe on Monday and Wednesday, so that I can finish the series in advance. But yeah, if you're on Patreon, it's earlier. If you're on YouTube, it's weeks late. So that's just how it is. But yeah, I am intrigued. I am intrigued to see how things are gonna develop. I'm hopeful though that, you know, Che still trusts his brother. Although I do think that he can still trust his brother. It's just that he just really has to marinate himself onto the facts that he's learned. Especially that, you know, his brother had completely lied to him. So trusts are being broken.
The families are now apart. Vegas is somewhere else, and Kim, we don't even know where he is. Kin and Porsche are together, while Pete is in hostage with Vegas. So, let's see how they're gonna resolve everything in these last 4 episodes, episodes 11, 12, 13, and 14. With more and more people dying, and I'm pretty sure that Vegas will die. I just know that Vegas will die. Not because I was kind of spoiled. I don't know if I remember it correctly though, but because with how things are turning out, I can already tell. Or Vegas and Pete might die together, who knows? We'll just see. We'll just see how things will go and how things are gonna turn out. I feel bad that not Ted and Pert's characters are dead, except Pert's character because he literally betrayed. But yeah, more and more people are being dead, so we will see if they will be able to resolve everything or anything. That will be all for now. Thank you all so much for watching. I hope you guys enjoyed more action to episode 10 of KinnPorsche with yours truly. Hope to see you on episode 11. For the meantime, take care. Enjoy the rest of your day. We can see y'all again next time. Bye-bye! Proper man account.